أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Алгьамдулиллагь, Аллагьгъа минг макътавлар болсун, арты битмеген. Бизге заман-заман шулай къайтып-къайтып жыйылмагъа Аллагь юрегибизге салагъангъа Аллагьгъа арты битмеген макътавлар болсун, я Аллагь. Озокъда, не этемисен де, сабурлукъ болмаса болмай. Бугюнгю асгьабабыз бизин 62-нчи асгьаба. Бу янгыз бир асгьаба тюгюл, семьясы алай асгьабаланы. Оьзюнде шо асгьабагъа биз къарамакъ булан, шону яшавуна тынгламакъ булан биз сабурлукъгъа уьйренербиз, иншааллагь. Къардашларым, дин нечик къыйынлыкълар гётере туруп гелген, шо асгьабаланы биз гёрмесек, валлагьи, герти айтаман, яшавда, шо бизин яшавда кёп аз затны да бек уллу къыйын гёреген болуп къалабыз. Я магъа неге бола экен шулай деп. Я мен чи бусурман адамман, намаз къыламан. Я булагъа неге бола экен алайса? Лап гючлю иманы бар адамлар. Шолай Аллагьу Таала иманы гючлю болгъан чагъы шогъар тюрлю-тюрлю сынавлар сала. Шо гертими иманы шону, яда лавлаймы шо адам? Гьали билей арапларда бола, билей бамбуклар йимик гиччи агъачлар бола. Шо отгъа салсанг, шо яллап, шону арив ийиси чыгъа. Чий бавукъ ерге салсанг, шону ийиси чыкъмай шону. Шо кюйде бусурман адамны къыйынлыкъгъа салгъанда, шо отгъа салгъанда ийис чыгъагъан йимик, бусурманны къыйынлыкъгъа салгъанда, шо герти оьзюню ичинде бар заты къыргъа чыгъа. Иманы барлыгъы, ёкълугъу шонда билине. Баласы оьлюп къалгъан заманда, яда атасы оьлгенде, яда уью яллагъанда, Аллагь гёрсетмесин, шо вакъти шо ерге етишгенде ичинде бар заты чыгъа деп айта. Алу Ясир. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу Ясирни агьлюсю, атасы, анасы булан бирче гёрюп турагъан къыйынлыкъланы Пайхаммар гёрген заманда булагъа айтгъан: «صبرا آل ياسر. Сабурлукъ этигиз, гьей Ясирни агьлюлери. فإن موعدكم الجنة. Сизин барагъан еригиз женнет», — деп Аллагьу Тааланы янындан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сююнч берди. Шо оьзлени гёреген къыйынлыкълары шолагъа енгил болсун деп. Къарагъыз, къардашлар, гёрген гьали къыйынлыкъларына буланы. Бир башлап Аммар бин Ясир деп муну уланыны гьакъындан биз айрыча бек сёйлежекбиз шу дарсда. Бир башлап атасы, анасыны гьакъындан. Сиз кёбюгюз билесиз, биринчи ер юзюнде бусурманлар намаз къылмагъа башлагъан межитни къургъан адам шу Аммар деген асгьаба. Къуба межитни, Мадинадагъы. Биринчи межитни къургъан адам ер юзюнде. Къуба межит. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадислери бар. Ким шо Къуба межитге барып, эки ракаат сюннет къылса, умра гьажы къылгъанда йимик зувап болур деген. Шолай Аллагьны янында сыйлылыгъы бар межит. Масала, бу межитде къылсанг болмай. Башгъа жума межитде къылсанг болмай. Олай межитлер саналгъанда аз бар. Гьарам межит бар, 100 000 керен артагъан. Пайхаммарны межиди бар, 1000 керен артагъан. Палестиндеги межит бар, 500 керен артагъан. А бу Къуба межитде буса намазынг арта деп айтмады. Эки ракаат сюннет намаз къылсанг, умра гьажы къылгъанны зувабы бола деди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу межитге кёп бара болгъан. Бир-бирде оьзю турагъан Мадина межитден юрюп бара болгъан, бир-бирде тюеге минип бара болгъан. Ай, шу межит Аллагьу Таала Къуранда макътагъан. Алай масжид Аллагьдан къоркъмакълыкъгъа тизилген деп, оьзюнде Аллагь макътагъан, герти муъминлер жыйылгъан деп айта. Масжид болуп къалгъан булан бир-бир масжидлени ичинде аферистлерден толгъан. Бир-бирине къую къазып, бир-бирине ябушуп, а Масжид Къуба таза масжид дей. Аллагьу Таала шагьатлыкъ этген. Шу иман муъминлер де герти ичиндеги, масжид де герти кюйде ишленген. Гьали бир гесек англадыкъ буланы амбарны сыйлылыгъыны гьакъындан. Оьзю бу атасы да, анасы да Маккадан болмагъан булар бир башлап. Маккагъа гелген адамлар. Гелген кююн хабарлайыкъ. Бир гюн эртен деп айта. Ратибил андаи, эртен чакъда, бу тез чакъда, чакъ таза вакътисинде, муаттарил ажва деп айта. Балагъат ихдал къавафил алкъадима минал Яман. Йемен деген ерден геле Аммарны атасы ва дагъы да ону эки къардашы да, дёртюнчю къардашын излей туруп, Йеменден Маккагъа геле. Булар къошулгъан, каравангъа къошулуп гелген, янгыз ёл чыкъмай. Неге Маккагъа геле деп сорасанг, Макка белгили арапларда кёп савдюгер болагъан, савдюгерге адамлар, тюрлю халкъ жыйылагъан ер. Шондан Маккагъа барып, дёртюнчю къардашыбызны излейик деп бара атасы муну. Аммар тувгъунчагъа муну уланы, шо масжидни къургъан адам тувгъунчагъа. Ясир болгъан Аммарны атасы, Аль-Кинани. Бу алдын гьали бу Кааба гьалиги шагьар болмагъанда, барыбыз да билебиз. Тавлардан таба гелип шагьаргъа бир эниш ерде Кааба, шогъар багъып геле болгъан. Къардашлар да булан бирче, караван булан бирче шо тавгъа минип Каабаны гёрген заманда деп айта муну атасы, гёзлери тоюп болмай эди Каабагъа къарап. Биринчилей гёре тура. Юреги хас урагъан болду деп айта. Масала, адам бир затдан къоркъса яда бир затдан сююнсе, бир юреги адамны атылагъанда йимик бола. Ва саффакъа къалбугьу, сююнюп шу Каабаны гёрмеклигинден. Биз билебиз, ислам дин гелгинче де бу Каабадан алдынгъы араплар сююне болгъан. Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны заманындан берли. Лам якун къудуму Ясир ила Макка. Бу Ясир бир де ондан алдын Маккагъа гелмеген болгъан. Ва бу гезикде Маккагъа савдюгер этме гелмеди. Гелди оьзю де, ва оьзюню эки де къардашы да, Гьарис де, Малик де, оьзлени къардашын излей туруп. Нече йыллардан берли тас этген къардашын, гёресен, ислам дин гелгинче де, олар гетди буса гетди де къоюп къоймай, къан къардашны адам гьайын этмек алда да, жагьилиятда да болгъан. Уьч къардаш Йеменден излей туруп Маккагъа гелген. Дагъы ону излеп бир ерде де табып болмагъан. Ва ясъалуна ангьу кулла жамаа, бары да жамаатлагъа ахтара туруп, гьатта ахырда шо къардашындан умут уьзген. Дёртюнчю къардашындан. Гьали энни булар онда бирлери уьюне къайтма сюйдю. Гьарис де, Малик де, эки де къардаш. Яшлай оьсген ерине. Амма Ясир, шу Аммарны атасы, Маккагъа гелген сонг, Макка бугъар татли тийди дей. Маккадан гетме сюймеди. Маккада яшавлукъ этме сюйдю деп айта. Тек Ясир деп айта, билмей эди, оьзю Макканы оьзюгер яшайгъан ер этип тутгъан заманда, Аллагьу Таала нечик уллу насип, уллу сыйлылыкълар буланы гележек яшавуна, яшларыны яшларына, къыямат гюн болгъунчагъа бусурманлагъа уллу аламат къоюп гетегенин оьзю билмей эди деп айта Ясир. Оьзюню аркъасындан бир жагьил улан туважакъ. Дюнья безенеген кюйде деп айта. Башындан аякъ тюбюне ерли деп айта. Гъайра анна Ясир, Ясир Маккада къалса да деп айта. Баягъы Маккада ят адам, муну якъламагъа тухум-къардашы да ёкъ эди деп айта. ожакъ семьясы да ёкъ эди. فكان لا بد, баягъы дёрт къардашны, шу уьч къардашны бириси, шу Маккадагъы бир абурлу адамлардан бир адам булан аралыкъ тута. Алдын шолай болгъан, защита, бир сакълыкъ болмакъ учун. Шо бир бай адамгъа айта: «Валлагь, сагъа йылда шунча акъча берейим, мени как сени ювукъ уланынг йимик, ювукъ къардашынг йимик, мени де тухум-тайпанга къошуп якъла ва сакъла», — деп. Парахат яшамакъ учун. Неге тюгюл эсе, осаллагъа, аркъасы ёкъ адамлагъа яшамагъа къыйын бола. Шонда Аба Хузайфа бин аль-Мугъира аль-Махзуми деген гиши булан аралыкъ тутгъан. Бу Абу Хузайфа о Ясир деген гишиге къарай туруп, гьар бир затына, арив асил къылыкъларына, уллу хасиятлагъа бек муну сюйме де сюйдю деп айта. Бу оьзюню къарабашы, Сумайя деген къарабашы, шогъар къатынлыкъгъа да берди деп айта. Гьали биз башлап билейик, Ясирни хабарына атасы онча агьамият болмагъан деп эсигизге гелмей къалсын учун, гелмесин учун. Аммар шу дюньяны ахырына ерли оьзюню нурун, ярыгъын къойгъан йимик, ата-анасы да къойду деп айта. Аммар биринчи асгьаба эди, оьзюню заманында атасы-анасы бусурман болгъан. Экиси де бирче. Сонг да биз билейик, Аммарны атасы да, анасы да ислам динде биринчилей Аллагь учун къыйынлыкълар да гёре туруп, шагьит болуп оьлгенлер деп айта. Лап шу къыйын биринчи чыдап, къалгъанлагъа къыямат гюн болгъунчагъа уьлгю болгъан адамлар. О саялы ким не затда биринчилей масал болса, шогъар, шо ону ёлун тутуп, ким оьлюп гетсе, шончакъы зувап геле деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Ким бир яхшы ёлну гёрсетсе, оьзю дюньядан гетип къалса да, шону артындан ким нечакъы шо яхшы ёлланы эте туруп, масалан, бирев, бир бай адам юртда бурав уруп бир сув чыгъарды, сув чыгъарды. Сув ёкъ ерде. Ва огъар къарап бирдагъысы чыгъарды. Огъар къарап бирдагъысы чыгъарды башгъа ерде, юртну ари башында. Шу биринчи чыгъаргъанына нече адам чыгъарса, шончакъы булакъны, шогъар шолай зувап гелип тура. Шолай Аллагьу Тааланы сыйлылыгъы. Гьали тюнегюн бир сорав болуп да къалгъан эди. Масалан, бирев магъа зулгьам берген дей, савгъат этип. Шо зулгьамдан мен Аллагьны эсгерип турсам дей, шо адамгъа, магъа савгъат берген адамгъа гетип турса дей, айта чы, зулгьамны берген адамгъа да бара деп, магъа болагъан зувап кем болмаймы дей. О къызгъанч адам этеген зат деп айта. Аллагьу Таала о сагъа берген, зулгьамны берген адамны, огъар береген зувапдан сеникинден бир затны да алмай Аллагьу Таала. Сеники толу кюйде бола. О кюйде, масалан, бирев берген Къурандан охусанг, сагъа Къуран охугъанынга бир де кемимей шогъар зувабы бола. Огъар да, сагъа берген Къуранны, огъар да зувап барып тура. Къызгъанч адам деп айта имамлар, алимлер, масалан, ораза ачагъан заманда биревлер бола, хурма алып гелип, оьзюню хурмасы булан оьзю ача. Гишиникин алсанг деп айта, о адамгъа сени оразангны ачдыргъан зувап бола. Бусурман къардашынга зувап болмагъа сен кёмек этдинг. О дагъы да артыкъ бола. Гёрем, гьар затны англамаса адам, бираз терс ойлашып къоя. Муна шолай Ясир биринчи бусурман болгъан адамлардыр. Шу кюйде Ясир къатын алды, Банул Махзуми, оьзю договор этген тухумдан таба къарабаш къызны алып, къарабашны алгъан, оьзден къызын да алмагъан. Ят адам, бир гелеген рабина деп айта къарабашгъа. Сумайя. Валлагь, рабина буса да, кёп оьзден къызланы оьздени болду бу. Гёз къаратагъан кюйде, гёз къаратагъан кюйде шулар арив яшав яшады деп айта бир гесек заман. وجعلت الأيام تمضي, гюнлер гете, والسنون تمر, йыллар гете. Ясир де, Сумайя да, Аммарны ата-анасы къарт бола. وإذا بعمار, Аммар уланы буса жагьил улан бола. ثم أشرقت الأرض بنور ربها. Аммар жагьил болуп турагъан заманда ер юзю нурланды деп айта. Нечик нурланды? Бийибиз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа пайхаммарлыкъ гелди деп хабар гелди Аммар уллу болгъан заманда. Шолай Макканы эки алъягъасына яхшылыкъны нурлары яйылды, адиллик тюзлюкню тюзлейген деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башлады даъватны этмеге. Оьзюню къавумуна къоркъув да бере туруп, сююнч де бере туруп, женнетлер булан, Аллагьны разилиги булан, ва оланы чакъыра туруп, дюньяда абурлу болма сюе бусагъыз, ахыратда талайлы болма сюе бусагъыз, ислам динни къабул этигиз деп. سمع عمار بن ياسر, ата-анасы бусурман болгъунчагъа башлап бу улан эшите пайхаммарны динге чакъырагъанын. Адамланы авзуларындан таба. Гьар ким сёйлей, ола Мугьаммад деген улан бар, палан ерде, палан ерде янгы динге чакъыра. Бу адамлар айтагъан затлагъа тынглагъанда да, муну къулакълары да, юреклери де, гьакъылы да бакъды деп айта пайхаммарны чакъырагъан ёлуна. ووجد أن ما يصله عنها, адамлардан таба гелеген хабарланы оьзюгер аз гёрдю, тоймай деп айта. متضارب لا يروي له غلة. قال في نفسه, оьз нафсинде айтды дей: ويحك يا عمار, адаршей болсун сагъа, гьей Аммар. Оьз-оьзюгер бир къыйналып айтагъан зат. ما الذي يجعلك تظمأ والمورد منك قريب؟ Я бу гьалда адамлардан ала турмай хабарланы, барып оьзю шо хабарлар пайхаммардан оьзюнден таба алсанг, сувсаплыгъынгны ял этеген кюйде, юрегингни тойдурагъан кюйде деп. Оьзю пайхаммарны янына барма сюйдю. هيا إلى محمد بن عبد الله فعنده وعند أصحابه النبأ اليقين. Пайхаммарны да, пайхаммарны янында олтургъанланы да герти хабар бар деп тербенди. Шонда Аммар бин Ясир барды, пайхаммар бир уьйде токътагъан. Аркъам бин Аркъам деген. Шонда барып пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи васалламгъа ёлугъуп, талайлы болду. Пайхаммарны сёзлерине тынглады, юрегин шат этеген кюйде. Ва пайхаммарны тюзлейген ёлундан гьикматны да, нурун да алды деп айта. فبسط يده له وقال. Пайхаммаргъа шонда шу биринчи ёлукъмакълыгъы булан къолун да узатып айтма да айтды: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك عبده ورسوله. Мен шагьатлыкъ этемен, къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ бир Аллагь тюгюл эсе. Дагъы да мен шагьатлыкъ этемен, сен Аллагьны къулусан ва элчисисен деп. Шонда Аммар бин Ясир тербенди оьзюню إلى أمه, анасыны янына, Сумайя деген. فدعاها إلى الإسلام, ону ислам динге чакъырды деп айта. فما أسرع أن استجابت لدعوته. Шо Аммарны анасы тез Аммаргъа жавап берди, бир де башгъа тюгюл эди деп айта. Оьзю Аммарны йиберген адам нечик къарап тура буса, уланы гелгенде бусурман боламан деп, шолай тез бусурман болду анасы деп айта. Сиз ону киноларда гёргенсиз, Абу Жагьал гёзлерин де чыгъарып, тюртюп копьё булан къурсагъына оьлтюрегенин. Шо къатын Сумайя деген Аммарны анасыдыр. Сонг Аммар тербенди атасына багъып. Сонг атасына айтып, атасын да ислам динге чакъырды, пайхаммарны гертилигин англатгъан сонг. فلم يكن أبوه أقل استجابة من أمه. Атасы да гьеч артгъа тюшмеди деп айта. Анасындан артгъа къалмай, шо да тез бусурман болду. Атасы баягъы уьч къардашны бириси Ясир. Булар биз билеген кюйде къарт болгъан гьали. فانضم إلى موكب النور بإسلام هذه الأسرة المبارك ثلاثة كواكب. Ислам динни гьалкъасына гирди уьч нур деп айта бир семьядан. Шоланы нурлары муъминлени юреклеринден таймай деп айта къыямат гюн болгъунчагъа. وسيظل كذلك بإذن الله حتى يرث الله الأرض ومن عليها. Аллагьу Таала оьзю ер юзюндеги бар затны пачасы болгъунча деп айта. Булай да Аллагьу Таала ер юзюнде бар затны пачасы болса да, къыямат гюн Аллагьу Таала бар да халкъ, пачалар да, бар халкъ оьлген заманда Аллагь айтажакъ: «لمن الملك اليوم؟» Кимгедир бугюн байлыкъ, пачалыкъ? Гьеч жавап берме гиши болмас деп айта. «لله الواحد القهار» деп Аллагьу Таала оьзю оьзюгер жавап берир. Бир Аллагьгъа бар затгъа гюч чатагъан деп айта. Бундан мурат, бу хабардан, шолай гюн гелгинчеге шо Аммарны аты да ва ата-анасыны аты да адамланы гёз алдындан таймагъа ярамас деди. دار خبر إسلام النفر. Озокъда, булай уллу савгъатны алгъан сонг, огъар душманлар да бола, шайтандан башлап инсанлар да. Шонда хабар геле, учуп етишдире хабарны, бу ким булан эди союзничать этген, атасы Ясир. Абу Хузайфа Махзуми деген гишиге айта: «Муна гьана сен баягъы, сен къолунг янынга да алып, бизге де къошуп айлангъан адамынг бусурман болгъан. Она ят адамны гелтирип этген ишинг», — деп, бугъар баягъы гьар ким тюртюп башлады. فاستشاطوا غضبا وتميزوا غيظا. Булар ачувгъа чачыла гетме къалды деп айта, о гиши ошатмады деп айта. Оьзгъар халкъ айып этип айтгъанын. وأقسموا ليردنهم عن إسلامهم. ليردنهم عن إسلامهم, ант этди деп айта о гиши. Мен гелтирген адамланы барысын да ислам дининден тайдырарман. Яда буса, أو ليوردنهم موارد الهلكة. Яда оланы гьалак болагъан, оьлеген ерге саларман деп айтды, къыйнай туруп. فجعلوا يأخذون الأبوين وفتاهما إلى بطحاء مكة. Бу Абу Хузайфа оьзюню тухумун да алып, о адам дагъы да олар да къошулуп, ата-анасын Макканы лап гюн тиеген, гюн урагъан ерлерине алып барды. ويلبسونهم دروع الحديد, оьзлени опуракъларын да чечиндирип, темирден гийдиреген, къыйнайгъан заманда къулларын гийдиреген темир шитлер болгъан, гюнню къызыву булан дагъы да бек къыйналсын деп. ويصهرونهم بأشعة الشمس, шо гюнню шавласы булан иритей деп айта, къаркъарасындагъы гён этин деп айта. Гьатта шо майлары чыгъагъан кюйде. ويمنعون عنهم الماء, шолардан сувну да гери ура эди деп айта. ويتعاقبون عليهم بالضرب, бирлери ура туруп ялкъгъан заманда башгъалары гелип, башгъалары ура эди деп айта. Шо кюйде гёресен, къарт гишини де, муну къатыны Ясирни де, Сумайяны да, Ясирни де къыйнагъан. حتى إذا جفت منهم الحلوق, тамакълары да къуруп, лап гьалы битип турагъан заманда, ويبست العروق, тамурлары да къуругъан заманда, وتشققت الجلود, гёню де ярылып, ярылып, وسالت الدماء, къаны да акъгъан заманда, تركوهم في ذلك اليوم, шо гюн, гьа, гьали оьлюп къалажакъ шулар, оьлмесин деп къоя болгъан, башгъа гюн, артындагъы гюн бир дагъы керен къыйнамакъ учун. Гёресен, бу наслыкъ адамныки, яманныки. Инсан, Аллагьу Таала айта: «إن هم كالأنعام», — деп айта. Инсанлар гьайванлар йимик деп айта. «بل هم أضل», — деп айта. Гьайванлардан да бузукъ деп айта. Адамны яманындан Аллагь сакъласын. Бир яманлыкъ этип тоюп болмай. Артындагъы гюнде шолай гюч алма къоюп, къайтып къыйнай болгъан. Шо кюйде къыйнай туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир гюн Ясирни де, Сумайяны да уьстюне барып къалды. فحز في نفسه أنه لا يملك لهم قوة ولا نصرا. Оьзю къарап йиберип Пайхаммар оьзюню гьалына, олагъа кёмек этме гючю де ёкъ, янгы ислам дин гелип тура. Пайхаммар оьзю башына тюшюп ябушса, баягъы Пайхаммарны душманлары кёп бола. Оьзю сакъланмаса кюй ёкъ. Баягъы Пайхаммар олагъа багъып къарап, оланы гёзлери де Пайхаммаргъа аралгъан деп айта. Пайхаммардан умут этип къаравуллап. Гёзлери шу ойнамайгъан кюйде ачылгъан. Пайхаммар айтды олагъа: «صبرا آل ياسر، فإن موعدكم الجنة». Сабурлукъ этигиз. Сабурлукъ этигиз, Ясирни агьлюлери. Сизин барагъан еригиз женнет болажакъ деп айтды. Шулай, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадислерине гёре, ким Аллагьны разилигин гёз алдына салса, оьзюню барагъан ери женнетни гёз алдына салса, оьзю тюшме болагъан жагьаннамны гёз алдына салса, бу дюньядагъы бары да къыйынлыкълар инсангъа енгил боладыр. Ондан сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «وما ينطق عن الهوى». Гьавадан бошуна сёйлемей, гертини айтагъан Пайхаммар женнет булан сююнч берген сонг, Ясирге де, оьзгъар Аллагь рази болсун, Сумайя агьлюсюне, экисине де къыйын болажакъмы? فهدأت النفوس المعذبة, шо гючлю азапдагъы напслар енгил болду. وقرت العيون الشاخصة, Пайхаммаргъа аралып къарагъан гёзлери де ял болду деп айта. وعلت الوجوه المكدودة, къайгъырып, къавшалып турагъан бетлери де ابتسامة راضية, рази болуп, шат да болду дей. لم يطل الأمر بالشيخين الكبيرين. Шу Ясирге де, анасы агьлюсю Сумайягъа да болуп турагъан азап олай кёп узакъ заман юрютюлмеди дей. أما سمية فمر بها أبو جهل. Аммарны анасы Сумайяны уьстюне Абу Жагьл гелди, оьзюгер Аллагьны налаты болгъур. Бугъар азап берип турагъанда. فشتمها أقذع الشتم дей, бек уьстюне тюшюп, яман ачытдырагъан, эрши сёзлер булан чанчагъан, ярагъан юрегин, яман сёзлени сёйледи деп айта. فلم تأبه له, тек Сумайя Абу Жагьл айтагъан сёзлеге къулагъыны арты терлемей деп айта. Пайхаммарны сююнч берген сёзлеринден сонг. فجرد رمحه, ону оьзю айтагъан затгъа бакъмайгъанына, сан этмей къойгъанына бу къатынгиши Абу Жагьлны ачуву бирден чыгъып, وطعنها به في أسفل بطنها, къурсагъыны тюбюне шу копьёсу булан урду деп айта. فخرجت حربة الرمح من ظهرها, шо Сумайяны аркъасындан чыкъды деп айта копьё. فكانت أول من استشهد في الإسلام, ислам дин гелгенли биринчи шагьит болгъан даражаны алды деп айта. وحسبها بذلك رفعة ومجدا, нече де уллу насипдир шо шагьит болуп оьлмек, биринчилей шо даража тамандыр деп айта. وأما ياسر, амма атасын айтсакъ, فمات تحت التعذيب, шолай оьзюню къыйнай, къыйнай туруп, азапны тюбюнде шо да оьлдю деп айта, гьалы битип. وهو يشهد أن لا إله إلا الله, иман шагьадат сала туруп, وأن محمدا رسول الله, وأن محمدا رسول الله, Мугьаммат Аллагьны элчиси деген калима булан дюньядан гетди деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, булар гёрген къыйынлыкълагъа Аллагьу Таала минг-минг даражаларын дагъы да артып битмейген кюйде гётерсин, я Аллагь. Булардан бизге уьлгю алып, гьар бир къыйынлыкъгъа сабурлукъ этме Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шо кюйде اشتد الأذى على عمار بعد استشهاد أبويه. Ата-анасы оьлген сонг, азапны дагъы да гючлю этди буланы уланы Аммаргъа деп айта. ولقد جاوز جلادوه في تعذيبه كل حد дей. Бугъар чыбыкъ урагъанлар, бугъар урагъан чыбыкъларын гьатдан озду деп айта, ачытдыра туруп. وفي ذات يوم, бир гюн Аммар أقبل على رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва салламны янына гелди. كاسفا حزينا خجلا деп айта. Бек пашман, бетини тюсю арышынгъан, уяла туруп, къыйнала туруп Аммар Пайхаммарны янына гелди. وقد حاول أن ينظر إلى النبي صلوات الله وسلامه عليه. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны бетине къарама сюе, къарап болмай. وأن يملأ عينيه منه، فلم يستطع أن يرفع بصره إليه. فقال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар багъып айтды: ما وراءك يا عمار؟ Артынгда не бар, Аммар? Не иш бар? Неге гьал тюшген сагъа бу гьал деп. فقال, Аммар айтды: شر مستطر يا رسول الله. Бек яман зат бар мени хабарым, гьей Аллагьны элчиси, деп айтды. فقال: وما ذاك؟ Не хабардыр дагъы о сен айтагъан хабар? فقال, Аммар айтды: عذبت أمس حتى نالني من الجهد والضر. Магъа тюнегюн бек азап берди. Азап бере туруп, ما لو نزل بجبل, шо магъа салагъан къыйынлыкъны тавгъа салгъан буса, тавлар ярылар эди деп айтды. ثم إن أعداء الله, сонг да бу Аллагьны душманлары азап берип токътамады. Шо къыйынлыкъ, иссиликни тюбюнде, فأحرقوا جسدي بالنار, мени чархымны от булан яллатып башлайды. وما زالوا يزعمونني على النيل منك. وما زالوا يرغمونني على النيل منك. Ахырда да шу пайхаммарны сёк, мысгъылла шу артындан тюшген пайхаммар Мугьаммадны деп уьстюме тюшдю дей. وذكر آلهتهم بخير. Бизин ханчаны, биз къуллукъ этеген, оланы макъта деп айта туруп, къоймай деп айта. حتى فعلت. Шолай, я Расулаллагь, сени сёгюп къойдум, оланы ханчларын макътап деп, ثم أخذ ينشج نشيجا. Сонг дагъы да Пайхаммарны алдында бек йылады деп айта. يقطع القلوب, юреклер ярылагъан кюйде деп айта. Гёресиз, къардашлар, Аммар бин Ясир ва ата-анасы да оьзлеге берген азапдан бир де йыламады. Амма Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны кепине тиеген сёзню айтдымы экен деп, шу гьал тюшюп йылады. Гёресиз буланы юрегиндеги сююнчню. فقال له النبي, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бугъар айтды: وكيف تجد قلبك يا عمار؟ Гьей Аммар, юрегингде иманынг нечикдир дагъы сени? Мени сёгеген кюйдеми? Шогъар разиму? Оланы гьажларын макътайгъан кюйде деп. فقال, о заман айтды: أجده مطمئنا يا رسول الله. Гьей Аллагьны элчиси, мени юрегим сагъа тынчайып, сагъа рази кюйде, сенден артыкъ адам гёзюмде ёкъ кюйде, я Расулаллагь, деп айтды. فقال, о заман айтды Пайхаммар: لا عليك, алайса сен къыйналма, وإن عادوا إلى مثلها. Шолар шо кюйде сени къайтып къыйнап, къайтып сагъа шолай мени сёкме тутса, فعد إلى مثل ما قلت, сен къайтып мени мысгъыллама да мысгъылла, гьажларын да макъта деп айтды. Гёресен, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечик рагьмулудур. Адамны тили сёйлейген затгъа да къарамай, бетине де къарамай, юрегинде герти кюйде Аллагьны сюймеклик болгъан буса. Шолай, къардашлар, Аллагьу Тааладан Къуран аятлар тюшдю. Аммарны юрегиндеги иманы герти иман. О тавлагъа салса, тавланы иритеген кюйде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. Ким Аллагьгъа капирлик этсе, Аллагьгъа иман салгъан сонг, оланы сёгюп Аллагьу Таала ачувланды. Тек оьзлеге гюч этилгенлер тюгюл эсе, оьзлеге къыйын болуп, азап берип, гючден айтдыргъанлар тюгюл эсе, оьзлени юреклери Аллагьгъа инанагъан кюйде бир де лавламагъанлар тюгюл эсе деп айта. Шолагъа Аллагьу Тааланы ачуву болмас. Амма оьзю юрегинден рази болуп, сююп айтгъанлар, олагъадыр Аллагьны ачуву, олагъадыр Аллагьны уллу азабы деп Къуран аятлар тюшдю. Шулай саллай бары да, асгьабалар да, барысы да англады Аммарны иманы герти. Бу аятлар тюшгюнчеге алдын асгьабалардан бирлери Аммарны иманына шекленип башлагъан эди, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар жавабын бергинчеге. Шулай ислам динине ихтияр берилди. Шо гьалгъа тюшген заманда къутулмакъ учун шолар айтагъан затны айтмагъа. Амма ихтияр бар, адам шу ахырына ерли Аллагьгъа да макътап, Пайхаммарын да макътап, шо кюйде жан берип гетсе, о лап уллу даражадыр деп айта. ولما أذن الرسول صلوات الله وسلامه عليه لأصحابه بالهجرة. Гьали гелейик шу Къуба масжитни къурулгъан кююне. Пайхаммар асгьабаларына Маккадан Мадина гёчмеге ихтияр берди. Маккада бусурманланы къыйнайгъангъа, бусурманланы къоймайгъангъа, шонда Аммар бин Ясир биринчи Маккадан Мадинагъа гёчгенлерден болду, оьзлени динин сакъламакъ учун. فما إن بلغ قباء حيث ينزل المهاجرون حتى دعاهم. Къуба деген ерге етишген заманда шонда асгьабаланы чакъырды, намаз къылмагъа бирче масжит къурайыкъ деп. فاستجابوا لطلبه, асгьабалар да жавап берип ону талабына. فكان المسجد الذي أقامه عمار بن ياسر, Аммар бин Ясир ишлеген масжит, أول مسجد بني في الإسلام, ислам динде ер юзюнде биринчи масжит болду. وحسبه بذلك, шогъар тамандыр оьзю алгъа чыгъып бир ишни этмеклигине, шу биринчи масжит къурмакълыгъы деп айта. Сонг да, ولما هاجر الرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم إلى المدينة. Биз барыбыз да билебиз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа ахырынчылай гёчдю, бары да асгьабалар гетген сонг. Шонда قرت به عين عمار, Пайхаммарны гёрюп, Аммарны гёзлери сююндю. وفرح به فرح الحبيب بحبيبه. Гьар сюеген адам оьзюню сюегенин гёргенде нечик сююне буса, ولازمه ملازمة الخدين لخدينه. Шу эки яякъ бир-биринден нечик айрылмай буса, шо Пайхаммаргъа шолай къошулуп айланды деп айта. حتى كاد لا يفارقه في ليل أو نهار, гечеси, гюню болсун деп айта. وكان النبي, Пайхаммар да алайгьиссалату вассалам сыйлы болгъан, асил хасиятлы, يبادله حبا بحب. Ону сюювюне гёре оьзю янындан да Пайхаммар огъар сюювню гёрсете эди. وكان إذا أقبل عليه, шо Аммарны гёрсе Пайхаммар оьзюню уьстюне геле туруп, Пайхаммар айта эди, саллаллагьу алайгьи ва саллам: جاء الطيب المطيب, гелди арив, асиллангъан арив адам деп Пайхаммар макътай эди деп айта. وفي يوم بدر, гьали гелейик Аммарны давда оьзю оьзюню бусурманлыгъын гёрсетген кююне. قاتل عمار تحت راية الرسول صلى الله عليه وسلم قتال الشجعان. Давда да оьзюню гьар заман Аммар игит, къоччакъ гёрсетди. وكان المسلم الوحيد الذي خاض هذه المعركة وأبواه مؤمنان شهيدان. Биргине-бир бусурман эди деп айта, оьзюню ата-анасы бусурман кюйде давгъа гирген деп айта. Къалгъанланы атасы бусурман яда анасы бусурман. Бу савлай семьясы бусурман болуп, о да уллу насип. ولما لحق الرسول صلى الله عليه وسلم بجوار ربه, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам узакъ къалмай дюньядан гетген сонг, وارتد أكثر العرب عن الإسلام, арапланы кёбюсю де ислам дининден арт берип башлагъан заманда, шо Мусайламат деген ялгъанчы пайхаммар, о пайхаммардан эсе мен гертимен деп, ялгъанчы пайхаммар чыкъгъан заманда оьзюню игитлигин шонда да гёрсетди деп айта. Ону да хабары: حين استحر القتل في صحابة الرسول صلوات الله وسلامه عليه. Пайхаммарны асгьабаларына давда къыйын болуп, бусурманлар да кёп оьлюп шо давда. وجعلت المنون, оьлюм геледи деп айта, تتخطف حفظة القرآن, Къуранны гёгюнден билеген асгьабалагъа оьлюмлер гелме башлайды. Ай, оьлтюрюлме башлады давда. Пайхаммар да гетген дюньядан, гьали Къуранны гёгюнден билегенлер де шо давда оьлеп тура. وزلزلت الأرض تحت أقدام المسلمين. Бусурманланы аякъ тюбюнде ер къартыллайгъанда йимик, шончакъы да бусурманлагъа къыйын болду деп айта. О ялгъанчы пайхаммар, къачан да биз билебиз, шайтанны аскери, нафсгъа табиъ болагъанлар, гьавасына табиъ болагъанлар кёп бола. Енгилликни сюегенлер, намаз къылыгъыз, ораза тутугъуз, закат беригиз деп. О буса, о ялгъанчы пайхаммар, гьа, палан затны тайдырдым сизден, закатны тайдырдым, о затны тайдырдым деп, енгил этип, енгил этип, адамланы алдатып, кёп шолай табиъ болуп, бусурманлагъа гюч эте болгъан. Шонда Аммар бин Ясир бир бийик ташгъа да минип токътады деп айта. وقد قطعت أذنه, къулагъы да гесилип, وبقيت عالقة برأسه, шу илинген, саллангъан деп айта оьзюню аягъына. Шонда къычырып айтды: يا معشر المسلمين، أمن الجنة تفرون؟ Гьей бусурманлар, сиз женнетден къачамысыз деп айтды. Эй, къоркъмагъыз, къатыгъыз давда, ахырыны ели деп. إلي، إلي يا معشر المسلمين. Мени яныма жыйылыгъыз, мени яныма жыйылыгъыз, гьей бусурманлар деп. ثم مضى أمامهم. Оьзюню янына шо жыйылгъан бусурманлар булан, оьзю шоланы алдына тюшюп, оьзюню гесилип саллангъан къулагъы да булан, فحملوا بحملته, шолай гирип йиберип давгъа, шо Аммарны сёзлери гюч берип айтгъан сёзлери булан, шу Мусайламат деген ялгъанчы пайхаммарны башчысын оьлтюрдю деп айта. وطفق الناس يعودون إلى دين الله. Шу ялгъанчы пайхаммар башчысы тайгъан заманда къайтып инсанлар табун-табун болуп ислам динге гирмеге башлады деп айта. Чыкъгъанда йимик. Гьали гелейик Аммарны ахыр яшавуна. ولما آلت الخلافة إلى الفاروق. Гёресен, оьзюню игитлиги булан биринчи бусурман болгъан буса да, лап къыйын вакътилени гёрген буса да, Аллагьу Тааладан оьзюгер оьлюм язылмагъан буса, инсан оьлмей. Пайхаммар да гетди дюньядан, алайгьиссалату вассалам. Абубакар Сиддикъ гетди, радияллагьу ангьу. Ондан сонг Умар асгьабаны заманы гелди. Онда да Аммар бин Ясир сав. Аммар бин Ясирни Умар асгьаба шу Иракъда Куфа деген шагьаргъа, шогъар башчы этип салды. Гёресен, ят адам буса да, олар къырдан гелген адам деп ону айырмады. Бусурман болгъан сонг, бусурманлар барысы да тенгдир Аллагьны алдында. Оьзюню иманына гёре, Оьзюню адиллигине гёре, адамлыгъына гёре. Нечакъы ерли адам буса да, иманы да ёкъ, адамсызлыгъы да бар буса, ондан не бола? Шолай Куфагъа башчы этип салды муну. Бугъар ёлдашгъа къойду Абдуллагь бин Масъуд деген асгьабаны да. Ону да билесиз, Абдуллагь бин Масъуд эки арыкъ аякълары бар, ел чыкъса, къатты ел, учура къоя деп айта бир якъгъа багъып. Асгьабалар ону аякъларына къарап, бир кепи гелип, иржайып баргъан заманда, Пайхаммар не деди, алайгьиссалату вассалам: «Сиз ону аякълары арыкъ экенине къарап тамаша болмагъыз, Аллагьны янында тавлардан авур геледи», — деп айтды бу Абдуллагь бин Масъудну эки де аягъы да. Шолай адамны гёрюнюшю де, о да Аллагьны янында гёрюнюшюне де къаралмай. Амма баъд. Сонг Умар асгьаба язды къагъыз Куфаны агьлуларына. «Къад баъасту илайкум», мен сизге йибердим башчы этип Аммарны ва Абдуллагь бин Масъуд асгьабаны да йибердим, огъар ёлдаш этип ва сизге гьар затны уьйретеген муаллим этип. «Ва гьума мин нужабаи асгьаби набиййикум Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам». Сонг, гьей Куфаны агьлулары, сиз билигиз, шу мен эки де йиберген адам бош адамлар тюгюл, Пайхаммарны асгьабаларыны арасында сайлангъан асил сыйлы асгьабалардан. «Фасмаъу лагьума», сиз олагъа тынглагъыз, «вакътаду бигьима», оланы ёлундан юрютюгюз, деди. Сумма инна Умар, шолай Куфада башчы болуп туруп, Аммар бир гесек заманда гетген сонг, Умар муну тайдырып, онна башчы этип башгъасын салды. Башгъа адамны йиберди. Гьали таман ишлегени, гьали башгъасы. «Фаламма лакъиягьу къала лагьу», Умар асгьаба Мадинада, о Куфада. Баягъы арадан заман гетип, Умар асгьабагъа ёлугъа Аммар. Сонг Умар асгьаба сорай, радияллагьу ангь: «Асаака ма фаалтугьу маака я Аммар?» Гьей Аммар, сени мен башчылыкъдан тайдыргъаным юрегинге яман тийдими деген. Гьалиги гьакимлер, главалар тайма сюймейгендей йимик. Факъала, Аммар айтды: «Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, – дей, – лакъад саатнил имара аксара мимма саанил икъсау ангьа», – дей. «Сен мени шонда башчы этип салгъанда магъа бек яман тийген эди, тайдыргъандан эсе», – деп айтды. Ай, башчы болмагъа гьасирет болмагъан. Неге тюгюл эсе, о башчы болгъан адам кёп уллу жавапны бойнуна ала. Аз боламы шагьарны ичинде, юртда аз къалмагъар боламы? Шагьарланы, пачалыкъны башын тутгъан адам, эришегенлер, борчгъа гиргенлер, оьлтюргенлер. Озокъда, кёп уллу намус. Ондан тайдыргъанынг магъа кёп енгил болду, ондан салгъандан эсе, деп айтды. Радияллагьу ан Аммар бин Ясир. Аллагь рази болсун Аммаргъа, Ясирни уланы, ва муну ата-анасына да. Ва къад имталаа иманан мин къиммати раъсигьи ила ахмаси къадамайгь. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шагьатлыкъ этген, асгьабаланы бирлери шекленген заманда, Аммар иман дини тайып къалды, бусурманлыкъдан тайып къалды деген заманда, Аммар имандан толгъан, нурдан толгъан, башдан аякъларыны шу жонкъ тюбюне ерли деп айтды дей. Дагъы уллу шагьатлыкъ болуп боламы Пайхаммар шагьатлыкъ этген сонг адамны иманына? Аллагь рази болсун Ясирге де, Аммаргъа да, анасына да. Буланы ата-анасына ошамагъа, нечик де аз буса да, бизин ата-аналарыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Булагъа ошамагъа бизге де Аллагь насип этсин. Амина, амина, амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Шулай иманны уью болмагъа Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Бу асгьабаны ругьундан ва бары да асгьабаланы ругьларына бийибиз Пайхаммардан башлап, бары да пайхаммарланы ва оланы агьлу байтларыны ва олагъа табиъ болуп, къыямат гюн болгъунчагъа муъмин, муъминатны ругьуна. Аль-Фатигьа.